Hei, armas! Rauma siin! Oleme teinud laua kõik korda jälle sinu jaoks ja kui meie töö on valmis kogu puhastuse ja kõigi taotlustega, päike tuli välja! No mis saab olla veel lahedamat? Ma võtan täna need kaardid, ma tean, et ma alustan neist. Kuidas sul läheb, armas? Jood. Hingad. Mul on kõik kaardid ilusti segatud, aga ma segan nad ikkagi veel koos sinuga, eks ju. No nii. Ma olen kanaldanud vahepeal nii palju materjali uut. Ma püüan istuda natukene suga koos ja need lugeda ka, mida meil on vaja. Kollektiivile toetuseks teeme sellise lugemise ja teen selle oma uue valemevihiku järgi. Valemevihik tuli mulle. Nii armas nimi. Ehk siis pikker on seina peal. See, mille pilti ma sinuga jagasin ja ma olen nüüd teda siin proovinud ja ta täieneb kus juures. Mul tuli järgmine. See on praegu meie. No nii. Olen natuke sõnatu. Mul tuli praegu hetke seisu kaks kaarti. Kollektiiv on käsist jalust seotud. Kobab pimeduses. Ja ometigi on meil olemas vägagi selge teadmine, kuhu me tahame liikuda ja kuhu me liigume. Okei. Vaata, ma eelmine lugemine ütlesin sulle, et ma leian selle mooduse, kuidas sulle paremini kaarte esitleda ja luigepere on kokku tulnud koju, näed sa. Nii et siin nad on. Ma ei näita sulle, mis siit tuli, aga see on nii ilus. Kui see oli meie esimene kaart nüüd, nad tulid korraga välja. Ma jätan nad mõlemad esimeseks. Ja alustan siit. Ehk siis ma laon nad järjest sulle siia välja. Ja siis vaatame, mis ta meile ütleb järjest. Ehk siis lugemine algab mul nüüd siis hetke seisust ja praegu hetke seis on sinu ees. Edasi on näha, et ja meil on täiskuu, see on tõesti reaalsus, see on praegune reaalsus, meil on täiskuu. See on meie praegune illusioon, et me oleme nii üksteist aitavad ja jagavad. Mis on reaalsus? Tegelikult me ulume nii kundid kuu poole. Ja me kardame seda, et äkki kõik ongi võimalik. Mida tähendab see suur päikese energia? Mida ta meile praegu järjest saadab? Jutt on siis keskpäikesest, galaktilisest. Keskpäikesest. Issand, ta vaatab täpselt otse silma sisse.
Ma panin ta natukene valesse kohta. Aga kui see on tema koht, siis on see tema koht. Vaatame siis, see on hoopiski lahendus sellele selge. Aga see sõnum pidi tulema sulle. Mis ma just ütlesin. Sest tegelikult on nemad nüüd oma vahel seotud. Nii. Ehk siis meie kollektiivi hirm on jääda nälga ja külma. Sõna otseses mõttes, nagu see kaart näitab. Müntide viis, ehk ta ütleb kõige suurem hirm ikkagi see majandusliku saamatuse ees, et kui kõik kokku kukub, kuidas me edasi saame. Kas me tõesti hakkame üksteise eest? Me loodame, et me aitame üksteist kollektiivis. Meie kõige suuremad hirmud on seotud sellega, et see ei juhtu nii. Aga meid aitab see sama armastuse laine, ehk siis tema praegu järjest suureneva energiavooga. See on terve pakk mu käes. Aga see näitas seda, et täna on midagi väga naljakat nende kaartidega. Nad tahavad ainult lennata. Ja näitab mulle vahepeal liiga palju sõnumeid. On müstiline aeg, on aru saamatu aeg on. Nii. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nii. Õpin sinuga, nagu ikka. Ja ei võta neid, sest neid oli tervelt 4. Teeme kullakene nii, et tuleb 1-2 kaupa, mitte pakkiviisi. Nüüd tahan 8, 9, 10, 8 on 8. Sinuga koos mul armas on palju kergem õppida, kui üksinda siin harjutada, sellepärast, et see kuidagi on niimoodi seatud, et nagu sa oled tegelikult selles astunud siia oma taotluste sisse, siis töötab kõik teistmoodi kui harjutades. Ja ma ütlen sulle, miks see nii on. Sellepärast, et meie energiad on kohe seotud. See ja Emperor, ma ei keera tagurpidi, see oli alguses kokkuleppe ja see on 10. Aha. Nii. Kas sa näed? Ilusti, ma tean, et sa näed siia maani. Okei, teeme vahel. Ei jookse kaardid, vaid lendavad täna. Ja meil on täita 1, 2, 3. Tänan. 1, 2, 3. Nii. Armas kollektiiv teisel pool.
lühisõnum oli see, et ära muretse. Sinu sees on kõik lahendused olemas. Ma tean, et seda on kerge mõelda, kui uskuda ja usaldada. Aga see, kes annab sulle praegu siit selle... Ma ei saa öelda, et ta annab sulle jõu, ta annab sulle kinnituse, et sinu sees on kõik, mis on vaja selleks, et tulla välja sealt, kus sa oled. Esimene asi, millega sa saad ennast aidata, kui sa seda veel ei ole teinud, lülitada välja ennast meediast, lülitada välja ennast uudiste ja muust hirmu maailmast, suunata ise teadlikult oma tegevusi, oma infot, mida sa endani lased. Sest nagu oligi näha, et kui see on hetke seis ja High Priestess on meie selja taga, see hirm on seotud selle teadmatusega, sellepärast, et siin on see müstiline midagi, mida keegi ei oska seletada ja mida me ootame ja mis võtab meid sinna hirmume. Me tõesti loodame seda, aga me ei saa toetuda sellele, sest see näitab hetke illusiooni. Me peame keskenduma enesega tööle, sest et kui me jääme kinni, kui kollektiiv jääb kinni 3D egomustritesse ja ei tee ära seda südametööd, mida praegune kuu aitab teha, siis see jääbki illusiooniks. Sest see on see hirm. See majandusliku saamatuse ees, kui meil ei ole seda süsteemi, kes ütleb mida, kus ja kuidas. Ja sellest päästab meid kõiki suur väikese armastuse laine, mis meie poole tuleb, mis teeb ta meie kehadega, sellest ma räägin eraldi kõike, ma kirjutasin välja, ütlesin, et ma räägin. Ehk siis igal hetkel, kui päike ennast näitab, näita sina temale ennast, sest ta aitab sind. Niimoodi saad sa lahti nendest hirmudest. Suhtle kuuga. Tee oma sisemised tööd. Lase hirmud lahti. Suhtle, päike aitab. Mida me saame usaldada? Mida me saame usaldada? Me saame usaldada tõde enda sees. Mõõkade kuninganna. Puhast otse kommunikatsiooni oma südamega, oma kõrgema minaga. Ja kuidas me saame ennast parandada kõigest sellest? Päike aitab meid ja ta aitab ületada hirmud, sellepärast, et ta lahustab ära teatud maatriksi sagedused. Ja mida sina saad edasi teha? Kui sa oled teinud ära oma tööd kuuga, oma sisemised teemad, mis sinul üles on tulnud või tulevad praegu jätkuvalt, kasuta ära kuu energiat ja tea, et tegelikult meie enda käes on kõik võtmed. Sa ise oled see magician, see maagik, see müstik, kes suudab endaga kõike ette võtta ja kõike luua ja teha. Ja kuidas sa saad alustada eemaldumisega. See on see, et sa jätad vana selja taha. See on jälle see vabanemine kõigest, mis meid enam ei teeni. Ja sa lähed, kuu aitab sind, ta valgustab teed, ta toob välja kõik sulle, mis vaja on. Mida on vaja luua? On vaja luua tugevat, tervet olendit, kes on tasakaalus, kes valitseb ennast, kes on ise enda kõikide vägede valitseja. Ehk sa tead, kuidas töötab sinu
süsteem, sinu aparaat, sina oled oma kõrgema minaga, juhatusega, kõigega üks. Kui sa oled jõudnud siia, siis sa võtadki aja maha. Sa leiad selle rahu ise enda ees, no kas pole parema? Sellepärast, et aeg tuleb maha võtta vaikuses, peab olema selleks, et kuulata. Selleks, et see lamp põlema läheks, sa pead puhkama. See on nii, nii ilus praegu, et ma jään kohe sõnatuks, kas tead. Ja mis see päike meile veel tuleb ja valgustab? Ta praegu valgustab mu tuokest nii hästi, et ta aitab luua su visioone. Vaata, kuidas ta räägib siin praegu. Siin on palju emotsioone, tundeid. Siin on otse suhtlus. See on südamega suhtlus. See on südame väljendumine. Sa õpid endale asju kergemini ligi laskma, mis on sinu kõrgemaks hüvanguks, ja samal ajal lased sa lahti kõigest sellest, mida sul enam vaja ei ole. See saab lähiajal nüüd siis omale energia juurde, südamete avamine, välja tulemine. Ja jälle ikkagi Hermit ja tema latter ilusti juhatavad sulle teed. Ja see on nüüd, see on öö ja kuu seis minu ladumises praegu. Ehk siis, kui päike aitab sul järjest tuua seda valgust juurde ja aitab sul avada järjest oma südant, et jagada seda armastust nii endas kui enda ümber, siis kuu näitab sulle unenägude maailmas, mida sul on vaja näha. Ta valgustab sulle sinu trigereid veel. See ei tähenda seda, et sa pead minema koopasse. See tähendab seda, et sul on kaks valgustajat. Ööpäev läbi. Väike ja kuu. Üks aitab ühte tööd teha, teine teist tööd. Ja tulemus on jälle meil see, et me asume täiesti uuele teekonnale. Nii et see on imeline. Ja kes meil tahtsid tulla siia? Jaa, meie sõbrad, mis sa pead selleks hetkel tegema? Just nimelt. Enese hoolitsus, see on see uus. Kuidas ma ütlen, uus mantra enda jaoks. Mis iganes sinuga resoneerub, leia endale tõesti need mantrad, mida sa saad kuulata enda aitamiseks. Kui sa tunned, et mingi lause, mingi, need asjad vahelduvad kogu aeg. Nad jõuavad sinu nii vastavalt selles hetkes, kus on vaja. Nii, kollektiiv võib enda eest hoolitseda järgneval viisil. Nii palju ei taha. Tsära, armas, nagu päike. Tsära, näed sa, panen sulle siia, näed, tähekene särab. Ja see sõnum on, don't dim your light. The world needs your unique talents and gifts. Shine brightly. Amen, ütlema siia juurde sulle. Mis iganes halbu tundeid sinu sees see sõna võib tekitada,
harju ära. See on üks väga ilus sõna, mis kinnitab seda, mis sai öeldud. Ehk siis sära armas ja sellest, et ära lase kellelgi oma sära maha keerata, tuhmuda lasta, sellepärast, et kollektiiv vajab kõiki talente. Me oleme kõik absoluutselt erinevad. Sa ei tea veel, mida sa ei tea. Sa ei tea, mida sa oskad ja suudad. Selgita enda jaoks välja. Tõuse ja sära. Ja siit võtame nüüd need see, kuidas püütakse sinu sära vähendada ja tuhmua panna. Sellest on suuresti see jutt ka, mille ma kirja panin. Delight. Delight. The frequency of delight supports our capacity to create and experience feelings of intense joy and happiness. The more delight we feel, the more delight we evoke in others. Mis on väga tihedalt seotud selle sama säramise kaardiga. Ehk siis sära, sellepärast, et see toodab juurde sära. Mida rohkem sa armas suudad endale luua neid kogemusi, neid elamusi, mis tekitavad sinus tugevaid rõõmu ja naudingu tundeid, siis seda rohkem sa neid lood ja tunned ja suurendad seda energia välja oma sees ja enda ümber. Hästi suur rõhk on kogu aeg need sõnumid, mis tulevad, et leia komöödia filme, vaata selliseid asju, mis tõesti rõõmustavad, jäta välja kõik see, mis tekitab sinus kõhedust või hirmu. Ehk siis seda püütakse sulle praegu välja tuua igate pidi, igalt poolt. Tekis minus täiesti tore selline vaatan Netflixi toppi, mis seal toimub, kas muutub midagi või mitte. Mida ma eile nägin Netflixi toppi, oli ilmunud film, mis rääkis kõige nooremast ümber maailma purjetajast, austraallannast. Jesse Watsonist, vist oli tema nimi. Ja võt sellist asja, armas, vaata. See annab sulle usku endasse, kui sa näed, et nii, kui sa näed, et kellegil on väga ilusad rõõmusõnumid. Ma ei tea, mis siin nüüd toimub. Aga inglite sõnumid meile on praegu sellised. Kolm kaarti andis ta. Nii. Tuleme siit pealt ära, sest nad võibolla seovad meid millegi ka ma kohe küsin. Nii, sina saad siin edasi olla väga hea. Ma ütlen seda, et see pulmakaart iseenesest tähendab seda, mida me kõik teame, eks ju, et abielu kui rituaal, kui tseremoonia on mõeldud selleks, et kaks hinge ühinevad nii armastuses kui
ühistes vaadetes, arusaamades. Ja neil on soov kõiki seda ühiselt kasvatada ja edasi viia. Ja selle kaardi sõnum on praegu meile kõigile jätkuvalt. Hinga teadlikult igas hetkes, kui sa seda teadlikult teed, eks ju, siis hinga endasse seda usku ja seda armastust, mida need kaks inimest oma soovi väljendades, kui nad loovad seda püha liitu, mida nemad tunnevad, kui sa oled kogenud midagi sellist abielusid ja me oleme kogenud karma maailmas, matriksis, mida tähendab abielu, on natukene teine asi, tavaliselt on see seotud majandusliku kindlustamise, turvatunde, jagamise, mis iganes asjaga, aga püha liidu puhul on tegemist hoopis millegi muuga. Ehk siin on puhas sõnum hingele, et jätkuvalt usu. Jätkuvalt usu ja hinga seda tugevat armastuse energiat endasse. Aeg on liikuda. Time to go. Päike tõuseb ja loojub iga päev. Ja samamoodi... ta on sinu teel pidevalt, eks ju? Näe igas päikese tõusus, igas päikese loojangus seda ilu. Näe oma elu igas selles tõusus ja loojangus. Ja tea, et üks kõik, mis hetkes sa hetkel oled, päike tõuseb ja loojub igal juhul, nii nagu täna, nii ka homme. Uued algused võivad alata igal hetkel. Ja inglid ütlevad meile, et nad on meiega igal hetkel, igas faasis, igas tsüklis, nii nagu päike. Inglite sõnumid, mis see tähendab üldse? Ma kohe natuke seletan sulle, kes sa võibolla ei tea seda, võibolla tead. Ja siin on nüüd siis see ettevõtja. Eks siis, kes sa oled, kui sa alustad oma uut teekonda? Me alustame kõik uut teekonda ja teame, et päike tõuseb ja loojub ka edaspidi. Ja me usume armastuse energia olemisse ja tema toesse. Ja entrepreneur, see ettevõtja, kelleks sina ka saad armas, kes sa uut maailma looma hakkad ja üle astud kolmandast viiendasse oma sagedustega. Astud on väga siukene. Sa ei astu. Sammult astud, jah. See on ikkagi teekond sul läbida. Siis see ettevõtlikkus on tegelikult see võti, mis meid edasi viib. See kaart kõnetab mind hästi palju. Ma alati vaatan teda, neid pilvi, neid mägesid, neid tiibu. Seda metsa, siin on kõik elementid on nagu paigas. Siin on vesi, ta ka paistab. Tuli on tema käes, ta teab, mida ta teeb. Ta hoiak on väga enesekindel.
sellepärast, et ta usub, ta teab, et tal on olemas jumalik juhatus tema teel. Ta kuulab oma intuitsiooni. Sina ise oled see ingel. Sinu enda fraktsioonid on sinu ümber, sinu teejuhid ja sinu inglid. Nad on sinu teammates and co-workers. Kaas töötajad. Ehk siis, kui sa ei saa üksind hakkama või sa oled nii ebakindel, et sa ei usu, et sa saad hakkama. Siis tea, et sa ei ole mitte kunagi üksi. Kui sinul on idee, mis vajab käivitamist, siis sinust sõltub see, kas sa käivitad või mitte. Kõik tugi on sulle tagatud. Otsuse teed sina. Kui teed, teed läbi südame. Kui tee, on ego seal taga tavaliselt. Aitäh! Ja süda ütleb, vision. No matter what you see, the bigger picture of a loving, just universe. No matter what you see, the bigger picture of a loving. Just, wow, I don't understand. Wait. No matter what you see, the bigger picture of a loving, just universe. Tead, ma ei tõlgi ära seda praegu nii huvitav, kui see on. Ma näitan sulle seda kaarti, aga mina ei saa sellelt praegu seda sõnumit, mida sulle edasi anda ja ma võtan järgmise kaarti. Seda juhtub väga arva, kus ma tegelikult ka ei saa aru, mis kaart tahab öelda. Sõnalt ma võin sulle muidugi tõlkida, eks ju? Aga ta ei anna edasi seda vaata suuremat pilti ja armastuselt. I'm confused. Ma olen natukene eestikeelne sõna. Ei ole segaduses, tahab öelda segadus, respekt. Palju ilusam ja selgem sõnumu jaoks hetkel, respekt. You value everyone's unique perspective on the path to love. Väga ilus, puhas sõnum. Palun austa igaühe enda erilist perspektiivi vaadet. Tema armastuse teekonnal. Ehk mis see armastuse teekond on? See närkamise teekond. Sa oledki armastuse teekonnal. Palun austa iga kõrval oleva hinge valikut tema teekonna osas. Nii on, aitäh. See oli vajalik sõnum. Ja meie täiesti kõigutamatu sisemine rahu. Kõrval laua peal saab ka kaarte segad. Nii, ja kõigutamatu sisemine rahu ütleb meile. Aga miks mul on kivid peal, keegi küsib mu käest? Sellepärast, et ta hoiab ühendust ja loob kaitset. Ja täitsa erinevad kivid on.
Ja praegu ma vaatan, on kõik on peaaegu päris kivid. No päris kivid on, nad kõik on päris kivid. Need on ka mu päris kallis kivid, sellepärast, et nad on kõik selle päris informatsiooniga, millega nemad on. 37. Nii. Rise above it. It's not yours to carry. You are an empath. How can you detach from the drama? Okei, see kaart ütleb meile praegu seda, et tõuse kõrgemale kõigest sellest jamast, mis sind ei teeni. Tõuse kõrgemale. See ei ole sinu asi kanda. Sinu sõnum praegu, et sa oled empaat, aga mida see tähendab? Empaadi sõna on väga palju ja väga erinevalt kasutatud ja võibolla ka väga erinevalt mõistetud. Siin on ta mõeldud sellena, et sa oled üli võimekas olend, kes tihti peale tahab võtta endale liiga palju ülesandeid, sellepärast, et ta tunneb, et tal on vaja maailma päästa. Been there, done that, öeldakse, olen kandnud liiga palju koormaid enda seljas. Vaja on rohkem delegeerida, ehk siis iga üks, jälle need vanasõnad ründavad, võiks jääda oma liistude juurde, mis see tähendab, mitte sõna otseses mõttes, vaid see tähendab seda, et tee ainult need asjad ära, igapäevaselt, mis kannavad sind edasi. Jäta kõik need asjad tegemata, mis sind ei teeni. Kui sa teed mingi tegevusi, on see sinu tööga seotud, on see sinu lastega, koduga, perega, väga palju rohkem võimalusi ei ole, ainu. Siis ära palun tee neid tegevusi, mida ei ole vaja teha, sellepärast ainult, et neid on tehtud niimoodi. Vaid teadvusta, mida ja miks sa teed. Tee oma elu võimalikult lihtsaks, kergeks, et edasi liikuda. Võimalikult lihtsaks, kergeks. Vaata, usaldus on edasi liikudes nii suur, et sul ei ole vaja mitte midagi muud peale miinimumi katmise. Sellel mehel seal on keep ja jalutuskepp. Tal ei ole kohvreid, tal ei ole kaarikud, tal ei ole mitte midagi. Tal on usaldus, ta teab, et ta läheb paremasse kohta. Tõuse kõrgemale nendest madalatest sagedustest. Tooda endale juurde rõõmu. Ja sööda seda visiooni. Ma ütleks, et see oleks nagu unistuste kaart. Näe lihtsalt suuremat pilti. Näe seda, et ei ole ainult see, mida sa näed, mida sa tunned, vaid kõik. Ülejäänud maailm on nähtamatu, mida sa ei näe. Sa saad ainult uskuda ja usaldada. Ja nii on. Mul ei olegi praegu rohkem mitte midagi sulle öelda. Imeline lugemine. Anna mulle teada, kuidas see sinuga resoneerus. Kas ta aitab sind? Kas see sõnum jõuab sinuni, mis tuleb välja? Pane siis see like. Ja järgmise korrani. Namaste.